Ya, buenas, ya, muy buenas con todos. Vamos a empezar la exposición sobre auscultación pulmonar. Mi nombre es Marco Antonio Quispe Amani y voy a dar la información correspondiente a la primera parte sobre este tema. La auscultación pulmonar. La auscultación pulmonar va a corresponder a una de las técnicas de diagnóstico más utilizadas, o por no decir la más habitual, en consulta médica, ya que consiste en analizar los sonidos respiratorios e identificar si los sonidos respiratorios van a tener algún tipo de anormalidad, como pueden ser crepitancias, silbidos y ronquidos. La importancia de la auscultación pulmonar va a radicar en la evaluación primaria del aparato respiratorio, evaluar el flujo de aire que circula por este aparato y descartar fallas en el flujo de aire si corresponde a lo normal o corresponde a lo patológico. El estetoscopio. El estetoscopio va a ser el dispositivo acústico que va a tener la función de amplificar los ruidos corporales. Este aparato va a tener partes. Va a tener olivas, el arco metálico, tubo, la campana y membrana. Las olivas. Las olivas son los auriculares que se van a colocar en el oído. El arco metálico va a ser el componente que enlaza las olivas al tubo. El tubo va a ser el componente largo del estetoscopio y este va a estar hecho de polivinilo. Mide en promedio de 30 a 40 centímetros. Sus paredes están diseñadas para evitar que el ruido auscultado se mezcle con otros sonidos. La campana va a ser la parte que se coloca sobre el paciente y este va a transmitir los sonidos. Va a tener forma cóncava y es de material metálico. La membrana se ubica en la parte posterior a la campana. Es de mayor tamaño y sirve para escuchar a los intestinos y a los pulmones. Los puntos de referencia para la auscultación. Esos puntos de referencia van a ser muy importantes para llevar a cabo un buen diagnóstico y por ende una buena técnica de auscultado en el paciente, ya que si no tenemos referencia sobre estos puntos, podemos dar un diagnóstico equívoco y por ende a dar un mal tratamiento al paciente. Se va a tener tres porciones, una porción por detrás, por los lados y por delante. Por detrás se va a tener la línea vertebral y las líneas escapulares. La línea vertebral va a ser la que va a pasar por la apófisis espinosa de del omóplato. Las líneas escapulares van a ser de derecha e izquierda y van a ser que van a pasar por la punta de la escápula. Por los lados se tiene a la línea axilar anterior. Esta línea pasa por delante de la axila. La línea axilar media va a ser la que va a pasar por la mitad de la axila. La línea axilar posterior pasa por detrás de la axila. Por delante, la línea medioesternal pasa por la mitad del esternón. La línea medio clavicular va a ser la que va a pasar por la mitad de la clavícula. Yo, yo soy el estudiante Delgado Álvarez y les voy a hablar sobre la importancia de la respiración. Bueno, ¿para qué es importante la respiración? Bueno, es importante porque las células van a requerir de oxígeno para poder moverse, reproducirse y en general hacer sus funciones, ¿no? Y al mismo tiempo sirve para expulsar dióxido de carbono, que es un componente tóxico en nuestro cuerpo. Ya, las fases de respiración, vamos a encontrar tres fases de respiración: la ventilación pulmonar, el intercambio externo de gases y el intercambio interno de gases. Mm. Tipos de respiración, vamos a encontrar cuatro tipos. Entre los cuatro, tres son conocidos y uno es regularmente conocido. El primero es el clavicular, ¿no? Que se considera el patrón más superficial para respirar. En este tipo de respiración es muy superficial, el llenado de oxígeno es muy poco. En el torácico, el cofre debe expandirse para acomodar el aire que ha sido aspirado hacia los pulmones. En el diafragmático, va a usar más que todo los músculos intercostales, ¿no? Para esta función, en el que el diafragma está diseñado para disminuir, minimizando el espacio de la cavidad abdominal. Y por último, el paradójico, en el que el cofre se comprime y al inhalar, en lugar de expandirse y viceversa.
La secuencia de exploración semiológica. Vamos a tener varios puntos de referencia que van a ser líneas y regiones, tanto en el tórax y en el dorso. Esto nos va a servir para poder saber ubicar con precisión los puntos de referencia para la auscultación. Vamos a tener líneas de cara anterior del tórax, líneas de la cara posterior, una región de la cara anterior, una región posterior y una región lateral. Los pasos para realizar la auscultación pulmonar. Bueno, vamos a tener la preparación física, ¿no? El primer paso va a ser preparar al paciente. De preferencia se le tiene que sacar o destapar la región o la zona en la que vamos a auscultar para poder escuchar mucho mejor. Colocar el estetoscopio sobre la tráquea del paciente y escuchar la entrada y salida del aire. Otro paso sería iniciar por el lóbulo derecho y descender en dirección hacia el árbol branquial y los alvéolos. Este procedimiento debe realizarse también tanto anterior y posteriormente. Otro sería realizar el procedimiento ahora del lado izquierdo, siguiendo el árbol bronquial y alveolar anterior y posterior. Por último, vamos a observar el tipo de respiración del paciente y si existen algunos cambios durante el desarrollo de la técnica. Acá podemos observar la topografía, ¿no? Las líneas que les mencioné, la línea clavicular que va a estar a nivel de las clavículas, la tercera costal, la sexta costal, la línea la medio esternal, ¿no? Porque divide al esternón en dos partes, ¿no? Por eso es medio esternal. Y las regiones, ¿no? Las regiones que presenta. Ahora en la cara lateral también del tórax vamos a ver las líneas que son 4 y 2 regiones, tanto axilar y infraaxilar. En el dorso vamos a encontrar igual, ¿no? Regiones y líneas. Soplos pulmonares, vamos a encontrar o vamos a diferenciar 4 importantes. El murmullo pulmonar, un ruido bronquial, estertores y sibilancias y roncus. El murmullo pulmonar es la disminución de su intensidad, está presente en la disminución de su acción respiratoria. El ruido bronquial va a ser audible solamente sobre la tráquea y los grandes bronquios. Los estertores van a ser ruidos sordos e ininterrumpidos producidos por la igualación súbita de las presiones. Y por último, las sibilancias y roncos son ruidos sonoros de carácter continuo de frecuencia alta en el caso de las sibilaciones y de frecuencia baja en los roncos. Ahora vamos a escuchar los ruidos para tener mucha mejor comprensión de esta parte. Este sería el murmullo pulmonar. Este sería un ruido bronquial. A continuación, ruidos sibilantes o roncos también, ¿no? Depende de la patología. Y por último, los ruidos estertores. Eso sería todo. Muchas gracias por prestar atención.